Dèyaq tálv́m mòngkà nø pv̀n vrv̀m dvpvt dvbvngshú vdámshà wa we mòngkà íe. Dvbùshv̀ng Luka dèga 4 tut 18 ciq kèní 19 ciq vdóngø Yehowa Gvrayí chutchv́ng kàngpè Yesu Kristu kaq svng dvzv́r daqà we ang mvtú shø̀ nò we íe. Darì BC 739 nǿng kèní 686 nǿng ìdung taq Gvray kàrvtutshú Esayaí Yesu Kristu dang kàrvtut nò nø shø̀n yà ngà kà nø AD 31 nvng 33 nǿng ìdung taq Israelí móng Nazaret mvrìng yv́ngø vkàngpè Yesu Kristuí ni júrøt chø̀m vdóngø bashà vsvng rì mv́rdv̀ng kàrvtut kà welòng svng røa yà ngà. Yakà kàrvtut kà nø kàngpè Yesu kaq kv́m nø dvzv́r Polo mèpvng cv̀n yà ngì we zì svra pè Lukaí Gvray kaq kv́m we vshaq pè Diopilu svng tøptøp wa dvtáò nø vrū yà ngà we shvri yà ngà we mòngkà íe. Dèni nøngmaq svng gø shèriì we íe wae. Wervtnø mòngkà nø kagǿ maq dvpvt í we kadø vjú vl we kapà kagǿí pà rvt shø̀ nò vrūò we tvrà yv̀nglv́m wèí. Luka 4 tut 18 ciq kèní 19 ciq vkàngpè ang pvlàcè nø ngà mvdv̀mø tapshìe. Kadø íe wani mvshám hoq dvshà rì svng dvbùshv̀ngkà dvshvnglv́m dvpvt a ngí ngà svng yøtìí nàdør bǿngà. Vróngshaq rì svng nø shvlànglv́m mvshǿl, nemàn rì svng nø vrá yv̄ngshì lúnlv́m shv̀ngkà dvshvnglv́m dvpvt gø a ngí dèzv́r dakngà nø shvnvl shvniq mò rì svng nø shvlutlv́m rvt nvng vkàngpèí vsvng kaq vtōwv́mshì we angnǿng dvshvnglv́m dvpvt gø ngà svng dèzv́r dakngà wa nø rø bǿà. Wedangí vjú røt chø̀m taq dì ráì vsvng shvngbeí táò dø kàngpè Yesu shø̀n we nø Luka 4 tut 21 ciq taq shanshér kàru yaciq nø namaqí ètá bǿshà dø tiqdvchá dènini vhømá mì a lòe. Wekvt Yesuí shø̀ nò kà svng gvzà vsvng rì dàá mì we íe. Vnvm vchvng rìé, nøt pán vshaq nìnø dvdvmlv́m wàí kàngpè Yesu Kristu yapè nø Gvray ang vdèí gvcvt vjø̄ nò nø rvgaq pv̄ngtø̀m vsvng rì kaq chv́nglv́m dvbvngshú dèzv́rà daqshà íe. Èzí daqshà we dvbvngshú dvsházāshú kàngpè Yesu Kristu kaq vtōshì nø kv́m we kagǿ svng gø mv̀rshv̀m màrvwìng tubùm we jejú lúnlv́m zílv́m rvt chv́ng kàngpè Yesu Gvray íe. Èí yàìe. A ngí kadø dèba ngìe, padø tubùmè warì dèda mò èyà ngò dvgvm shǿn gø mvtǿmshì dvdvm gø mvrǿnshì høqshaq angò jejú luqtv̀m íe. Kàngpè Yesuí Israel vsvng 12 dvgø̀ng svng ní vrv̀m mòngkà dvsha ngòe. Yehowa Gvray vsvng kaq shóngshì dø namaq tiqdv́ng vsvng rì shóngshì ràe. Shvla we bv̀nlì taq vshò nø zaqshì ràe. Dvgùng láshì mvdaq wa we mòngkà shvngø tnòe. Mati 6 tut 1 ciq kèní 4 ciq vdòng taq Gvray kaq røtlv́m vjú røt kàrì shvngø tnòe. Gvray ang móngdàn svng vzv̀ng èlánøng, vrá angò døngman lòng svng vzv̀ng èlánøng, wemèpvng namaq èrànøng lòng shvngbe èzí daqnønge, èlún daqnøng a lòe. Dèni ká mì we rvcv́ng cèrìí kv́m we wa mvtaq ang jǿngni cv́n rà we mòngkà íe. Lún rà we lún lú ngì we dv́nkà íe. Mati 6 tut 33 ciq taq gø yalòng shø̀ nòe. Vrá nøngmaq kadø cv̀n nø dìlv́m kapà dø wáshìlv́m mvsháì dvgvp dìng nø døngman we Gvray móngdàn tvrà shvngøtne. Tvrà vní hwáng v̄le wae. Tiq hwáng nø mvchím nø cv̀m we tvrà íe. Bv́ngkà gø mvchíme. We tvrà taq we bv́ngkà taq gong lún høq dèzaqshìnøng nøt èlíngshì ránøng Gvray kaq èkv́m ránøng wa nø shvngø tnòe. Yohan 14 tut 6 ciq taq ngà nø tvrà nvng dìng we døngman we mòngkà Vrá gønshaq ǿngàe wa nø Yesu ang vdè shǿnshìe. Vrá tvrà ní hwáng wa hwáng nø vmv́nglv́m yv́ng tuqv̄m we tvrà hwáng íe. Wehwáng nø gvzà gwaq nø gvzà vsvngrì dìe. Ya tvrà nø mònggàng basha góng mònggàng byo tvrà í rvt mvnoq mvkv́mshì we vsvng di tvrà í we vsvng shø̀ nòe. Gvzà svre dvké we tvrà íe. Ya tvrà dìvm we vsvngrì nø dùpvng móng tuqv̄me wae. Vrá góngsha záyv̀ng ziyv̀ngrì kèní shvlut nø dvbānā we lúne. Mati 8 tut 2 ciq kèní 3 ciq. Tiqwūr vzø̀mshì vsvng rì dvbā nòe. Mati 8 tut 6 ciq kèní 10 ciq. Vrá dvgá dø kaqlì dukgwí záyv̀ng ziyv̀ngrì gvzà angpv̀n paqní dvkiò we rì gø dvbānāòe. Mati 8 tut 14 ciq. Kàdvtut kà taq nøngmaq dvcǿn zøtná rì nø a ngí èlúāì nø nøngmaq záyv̀ng gø a ngí ni èríā bǿshà wa shø̀n yà ngà rì nø vhøm mv̄nshì nø dvbvngshú záyv̀ng dvbānāshú cáng Satan kèní shvlutshú nø kàngpè Yesu íe wa lòng dvda mì nø kv́mnøt tvrà taq nøt pán vshat nø dvbvngshú kàngpè Yesu kaq nøt vdǿnshàí wa nø vràì we yayv́ng na ròe. Kàngpè mòngkà ìshøt shvngbe mvdv̀m laq tuq daq.